D-iniɣ azul tikkelt nniḍen, u d-iniɣ s lferḥ d ameqqran imi ass-agi gar tliwa n tmussni, Allah ibarek, fkiɣ-d iman-iw, asmi ara d-nettagem, asmi ara, yeɛni, d ayen yessefraḥen s waṭas, imi tamedyazt d ayen lqayen, u taqbaylit neɣ tamerkantit d ayen yessefraḥen s waṭas imi d-lliɣ gar-awen. U ncallah daɣen, yal tikkelt akka i d-nniɣ tajmilt tameqqrant i yimḍebbren n temkarḍit-agi, ssarameɣ ncallah ad uɣalen ad ɣ-sawalen akka yal tikkelt. Kecmeɣ kan deg usefru, deg usefru-agi qqareɣ-as Nnif. Qqareɣ-as, fkiɣ lɛahd i ṛṛay-iw, ur fkiɣ lebɣi iḥulfan. Xas rqiq lḥal-iw, gulleɣ ur fkiɣ laman. Ma yella ḥerzeɣ nnif-iw, d winna i d ras lmal. Ur ḥwaǧeɣ ssɛaya ad d-ikken seg yir tikli. Aḍar iteddun yulwa, ass-a ihuba ḥafi. Menyif laẓ di leɛra, wala nnif ma yeɣli. D acu i d taqbaylit? D sser d lḥerma. D acu i d tajaddit? Ma netbeɛ imezwura. D nnif ma nḥerz-it, ad t-id-neǧǧ i yineggura. Ur ttakeɣ azuɣer i uɣedder n zzman. I tarwa ad nḥebber, ad nezreɛ laman. D nnif i d aẓar, lḥerma d akal. D nnif i d aẓar, lḥerma d akal. Tanemmirt-nwen. Yal tikkelt ttawḍen-aɣ-d isefra.